Bir Demet Tecrübelerim kanalına hoş geldiniz. Güzel bir hikayeyle yeniden karşınızdayım. Hikayemiz geliyor. Bazen eksiklikler bizi en büyük ilham verici keşiflere götürür. Bir şeyi kaybettiğimizde bazen daha büyük bir anlam kazanırız. Ama ya bir harfi kaybetsek? Üstelik en çok kullanılan harfi. İşte Fransız yazar Georges Perez'in hikayesi tam da böyle bir kayboluş hikayesi. Ama bu sefer kaybolan bir insan değil, bir harf. Georges Perez 1936 yılında Paris'te doğdu. Hayatı boyunca kayıplarla yaşadı. Babasını savaşta, annesini ise toplama kampında kaybetti. Küçük yaşta yetim kalan Perez, kayıplarla dolu hayatını kelimelerle yeniden inşa etmeye çalıştı. Ve sonunda edebiyat dünyasını sarsan bir deneye imza attı. Bir roman yazdı. Ama bu romanda en çok kullanılan harflerden biri olan E harfi hiç yoktu. 1969'da yayınlanan La Disparition adlı roman tam 300 sayfa boyunca tek bir E harfi içermeyen bir dil oyunu sunuyordu. Fransızca'da en çok kullanılan harfi çıkararak bir hikaye oluşturmak imkansız gibi görünüyordu. Ama Perez bunu başardı. Daha da şaşırtıcı olan şey, kitabı okuyanların çoğu yazar bunu söylemeden önce E harfinin eksikliğini fark etmemişti. Peki Fransızca gibi E harfine bağımlı bir dilde böyle bir eser yazmak zor. Ama ya Türkçe'ye çevirmek? İşte bu noktada devreye giren isim Cemal Yardımcı. O, Kayboluş adıyla bu eseri Türkçe'ye kazandırdı. Ama sadece çeviri yapmakla kalmadı, Perez'in dil oyununu Türkçe'ye birebir uyarladı. Tek bir E harfi kullanmadı. Düşünsenize, sadece hikayeyi çevirmek değil, aynı zamanda kelimeleri öyle seçmek zorundasınız ki anlam kaybolmasın. Okuyucu akıcılığı hissetsin ama hiç E harfi olmasın. İşte bu yüzden Cemal Yardımcı'nın başarısı da en az Perez'in yaptığı kadar önemli. Şimdi bu dil oyununu biraz daha iyi anlamak için önce La Disparition kitabından bir kesit göstereceğim. Sonra da Türkçesine çeviriminden bir kesit göstereceğim. Bunları inceleyin. Sizler de göreceksiniz. E harfi yok. Şimdi tekrar okuyun ve farkı görün. Cemal Yardımcı bu romanı çevirirken sadece anlamı değil, Perez'in oynadığı kelime oyunlarıyla başarıyla korudu. Perez neden böyle bir eser yazdı? Bunun bir oyun mu yoksa daha derin bir anlamı mı vardı? E harfi Fransızca'da en sık kullanılan harflerden biriydi ve aynı zamanda mere yani anne kelimesinde de bulunuyordu. Perez hayatındaki en büyük eksikliği yani annesini kaybetmesini edebiyatında bir harfi yok ederek anlatıyordu. Tıpkı annesinin hayatından kaybolması gibi E harfi de bu romandan silinmişti. George Perez bir harfi kaybederek edebiyatın sınırlarını zorladı. Cemal Yardımcı bu sınırları Türkçe'de yeniden inşa etti. Belki de biz de hayatımızdaki eksiklikleri bir avantaja dönüştürebiliriz. Çünkü bazen en büyük ilham verici keşifler en büyük kısıtlamaların içinde saklıdır. Eğer siz de hayatınızdaki eksiklerin bazen güzelliklere dönüşebileceğini düşünüyorsanız bu hikayeyi paylaşın ve aşağıda yorum bırakın. Sizin hayatta eksikliğini çektiğiniz ama sizi daha güçlü kılan şeyler nelerdir? Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone değilseniz abone olur, like atar ve videomu paylaşırsanız çok memnun olurum. Daha fazlasıyla alakalı kanalıma bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. İyi günler.